Patiyem kaya ti kasing peta na gayemo ket isu ti mangburak iti biag mo. Maysa a naragsak kapadaya kelat nagbalin a nakapigpig sa agubat gapulayang iti maysa a balikas. Utang. Di ka aging mamati no kasano a nadalasyon daytoya. Padasyo ka din ti umisem ken makatawa a kaslaawan parikot na iti maysa a tao. Idinto ta amo manauneg iti kaungganda ket ada inlamengda a nakababayin a sekreto may papan iti mismong kwartam? Daydiay ise makaslaawan ti pakadanagan. Kelaat kadi ang mapunas ken masukatan, gurang-gura ken pamutbuteng iti maysa laeng a kidap ti mata. Uray siyak anay ruam iti adu ariri, napaay na. Wow, idi nasaksyak daytoy. Kelata pa nagbalbaliw ti angin, maysa na bara akanta. Napiksa akatawa, ngem iti unek ti barukong. Ada pugot a nakasagana a pumuak ti anyaman na kanito tapno dadaelen ti amino atalna. Daytoy ti puno nariknak idi pinuypuyata ka binisita, inanalisa. Ken inununoy daytoy na isang sangayan a pasamak ti takaruba. Kasla na saya at ti amino, kasla naragsak ti biag ti tunggal maysa. Ngem amok, ken amo tayo akas maysa analayng amang palpaliw iti nauneg nga ugal iti tao. Nga adadakes a nakasagana ang mapasamak amang burak iti daytoy a plastic a kinaragsak. Naimbag, a panawen kada kayo amino a kakabsat a kanayon a sumusuporta ken makipagrikna kadagiti sarsarita tayo. Siyak daytoy kaduayo, tinalayng agayem yo ditoy. Sakbay a sumrek tayo a naan-anay iti kaunegan daytoy a narikot a pakasaritaan a sigurado amang pakigtot ken mang pigerger kada kayo. Agingga iti maudi a paset. Pangasyo taing kayo, mani click data subscribe button, i-like ken i-share daytoy a video. Tapno maikan kami ti pigsa ken inspirasyonon ang nagisagaytul a manggipintas a mga gaytuloy. Kada kayo. Ita, mangrugi tayo ken sumrek tayo iti bukodalubong ti kinapudno a kanayon tayo liklikan. I-imagine yo man na nakatugaw kayo, iti maysa a daan na sementado a paraangan dito Ilochos. Marik nayo ti puyupoy ti hangin ngem, na bara ti kumpas ti panagkikita dagiti tattao. Mangyagyo ti napigsa a musika manipud iti uneg ti balay. Ti agtultuloy a kanta ken tinaragsak a panagkakatawa, dagiti agkakaruba kasla awan da naganda iti pamilya da. Kasta met ti mangrugian ti amino ariri. Saan kadi? Maysa perpekto aladawan ti komunidad, a kasla awan ti mansana. Makita tayo dagiti pamilyar arupa iti purok tayo nga agtiktitipon. Dagiti babay nga awagan tayo iti marites, as ipipinggit nga aggikin nasarita iti biag dagiti daduma. Mangyek tayo dagiti sarita akasla awan ti serserbina no panunoten, kas iti panagluto iti kusina, dagiti taraw na naisagana, ken nang gruna unay. Daydiyay na palabas arabi iti fiesta a nagpuyatan da agingga iti alas 3 ti parbangon. Nakasidsid daw no kasano da nga ipagpanakel dagiti pasamak iti dayta arabi, akas labayel dagatangen ti amino a ragsak iti lubong. Agikin naawatan da nga agibaga no kasano da a nakipinulat, nakidinuron kadagiti adu at tataw. Tapno leng, makapag-picture kadagiti gwapo nga artista anang bisita itili tayo. Katawa da akatawa, napigsaken nakakadlaw, kasla awan ti pakadagan da iti inaldaw-aldaw a panagbiag ken kasla perpekto ti dadanem da bulsa. Ngem kakabsat, bilang maysa a tao a kanayon amang buksit iti pudno a kababalin dagiti tattao. Ada makitkita ka na idumduma iti likudan dagiti na sila pamatada. Makita yung met kaditi makitkitak uray no nakatugaw kayo lang dita pagtaenganyo. Mariknayo met kaditi kinarikot nga inlemeng da iti likudan dagita agarakgak. Daytoy a nakaradradkad a panagkakatawa. Daytoy a panag-istorya iti kaawan-kaawanan. Daytoy ti inawagak a maysa a kalasag wenno defense mechanism dagiti kailian tayo a nalaing nga aglimed ti nakababay na kasasaad da. Sana pudno a ragsak daytoy a makitkitayo. Maysa laeng daytoy a panag-acting a nalaing anay parang iti sanggoanan ti adu. Maysa laeng daytoy a pasindayag tapno sa anda a sangguen ti pudno a problema a manggal alutit iti pampanunot da tunggal rabi. Daytoy tinakalkaldang a kultura a maawagan ti agim babaknang. Maysa a sakit ti kagimongan a narigat a maagasan. Agpampamarang da na baknang, naragsag. Akasla ada nawadwad a kwarta da nga igatang iti ragsak iti inaldaw-aldaw a panagbiag uray awan met ti masapulan da husto. Kayat da nga ipakita iti lubong a nasaya at ti kasasaad da. Uray no iti pudno a biag, awan ti naguneg dagiti bulsa da ken adu ti magmagtengan da nga utang a nakabitin. Inlemeng dati nakababayan a kinapudno iti likudan ti isem ken retrato a kinuyog ti artista EDA Fiesta. Kasta unay ti panagpampamarang da nga awan ti utang da a masapul a bayadan dita karuba, nga ida ti kasing petan at tao iti intero a barangay. Kasta ti pananganalisa tayo iti daytoy a sitwasyon. Maysa a makapaladinggit a kinapudno iti biag ti adu kada tayo a pilit nga aglemeng iti kinapobre babayan ti panagilusyon.
Ngem amo tayo, asaan na mabali nga ilemeng ti kinapudno itinabayag a panawen uray aniya pay ti aramidem. Ada kilata pasamak, may sa kanito anang baliw iti timpla ti amino at tataw a nakatugaw sa diyay. Iti bayat ti kapapeksa ti katawa, idi kasla awan ti pakadanagan ti siya sinoman ken nakarelax amino ti agsarsarita. Ada kilata nagsaw iti napigsa, baguhin ang paksa. Kinunana as si tatadem ken ada uneg na. Iti maysa a parikmata, kasla nagsardeng ti panagkutikot ti orasan iti uneg ti balay ken napukaw amino a kanta. Kelata na lamiis ti angin, nawaw ti katawa, ken nasinga ti ragsak a pilit a binukelda. Nariknak ti kelata panagbayabay ti pitik ti pusok bayat a boybayek daytoy a pasamak. Taamok nga adadake sa sumangbay manipud iti data abalikas. Data abalikas a change topic. Tinanglukat iti pudno. Ang makapasikor a pasamak a kanayon tayo, aliklikan iti biyask. Naggapu iti naragsa kasarita may papan iti fiesta ken artista. Nagturong ti amiti maysa balikas sa mangdadail iti adua relasyon ken panagagayem. Utang. Utang. Daytoy tinagdakela na parikot a pilit da lainameng iti nagadua sarita a naragsak ken kinaplastik. Amo tayo nga iti kultura tayo nga Ilocano ken Filipino, ti utang ket saan laeng a may papan iti nailubongan a kwarta a nabulod. May papan met daytoy iti utang a loob, ti pamati, ti konsyensya ken panagrayam, iti krikrin ng tulong ken ka idi awan-awan ka iti sidong ti panagkasapulam. Idi naibaga ti balikas nga utang di talamisaan, kelata narba ti panagpampamarang da amino a kaslalaryo a naparegreg. Narba ti kinabak ng apilit da apinartuat babaen ti isem ken arapap bayat ti namilagro a panagkakatawa da kaninaman. Daytoy a panagbaliw ti topiko ket sana naiparna, may sa daytoy nga intensyonal a panang atake tapno iparikna ti kinapudno iti dagiti matamata a bulsek. May sa daytoy anayget a panang ipamatmata ti kinapudno ket saan a pulos a mailemeng uray tapampay ti minilyon a katawa. Uray kasano ti panagkanta ken panagkatawayo iti fiesta, rumsualata ti pudno a kinasyasino ti maysa a tao no maipiti ti utang. Nakakigtot, nakapiggerger, ngem daytoy tinasugpet kinapudno ti biag dita purok a masapul a dawatenda. Nakita tayo ti pudno a rupa ti parikot. Nasiputan tayo no kasano kapartak a masaplit ti kinapudno ti kinaplastik ti tao. Ita kas maysa a grupo amang tartaripato iti kinapudno. Nakasagana tayo a sumrek iti pudno a bagyo ti kinapudno ken rilya di maliklikan. No ididamo ket nairaman tayo, anaywawa iti naragsak a pabuya ti kinaragsak ken sarsari ta kasla awan parikot na. Ita kakabsat, pabilgenyo ti pakinakemyo ta sumrek tayo, itan iti pudno a sentro ti bagyo amang burak iti amino a kinaplastik. Idi naibaga ti balika sa utang, kasla kelat a bimtak ti maysa a bomba dita tenga ti lamisan anang paburong iti amino. Saan tayo amang ginanama iti nalamuyot a saritan ditoy, ta nakadanon tayon iti kapigsaan a paset tiriri. Ti panagsingira na bayag a naipenpen. Dita anang rugi ti napigsa a sinaw, awan ti palikaw-likaw a binagaan da dagiti nagnaga na nakautang a kasla awan ti babayenda. Da Justin Marvon, Ken Alice, ti papanunotak, akas maysa alumikha a kanayon a makasaksi kadagiti kasta a pasamak. No ay a kasta launay ti tadem dagiti sasaw no kwarta ti pagsasaritaan. Saan tayo maliklikan ti makarik na iti pungtot no may ranggarang amino a basol dagitoy a creation. Nangruna dagiti mensahe a dinapansin. Adu a text message amang iparpalagip ti utang ti basta layang na scene, awan ti uray maysa a reply, awan ti uray basita panagbayin. Adu a missed calls ti nailemeng iti likudan dagiti inrason da a busy ken, adu a trabaho, a kanayon lang a pambartap no makalibas. Ay na wow! Pudno a nasugnodak iti daytoy a pasamak, asaan ko mapengdan nga ibaga kastala unay ti kinatangken ti rupada. Idinto asika ti nagpautang, sika pa iti agpakaasi kasla sika ti nakabasol ken sika ti adabasol na. Imbes sa bumainda, imbes sa dumawat ti pamakawan ken panangawat iti inaramid da asaan na nasayat, aniya ti inaramid dagitoy a nakautang? Nag-acting da akasla isuda ti biktima, isuda pa iti nagpangas ken nangibaga ti awan serserbina rason. Daytoy ti makapasikor a pasama kakanayon amang padara iti ulok. Kelat at timpuak ti kinaranggas ken ti kasta unay a kinatangsit dagito ya tao a nabulod ti kwarta. Daytoy ti awagan tayo iti timangsit, daydiay kelata panagbalina na pangas uray, no iti pudno a biag ket nababa ti kasasad, taken ada utang da adi mabayadan. Kasla isuda pa'y tinasaktan, kasla isuda pa'y ti inagawan ti karbengan, idinto nga isuda ti saan atong politikari. No apay nga ada dagiti tattawa kasta ti panagpampanunot na, isu dayta ti kanayon na damdam majeki iti bagik no adak iti tenga dagiti kastoy ariri.
Idi nakasapit da amang bulod, nalamuyot ti dilada, nakasikusikod da ang nagbakasi, nakasang sangit da ng ibaga kadagiti na dumaduma a problema ti pamilya. Ngem idi ati kwarta kadagiti imada. Kela ata nakalimutan da amino asasaw ken tulag, ket sika anang tulong ket gbalin a kadaksa na creation iti mata da. Idi naipit dan iti pamaneknek asaan da amabali na paglibakan. Rumuar ti pudno arupa ti kinatao da. Sa diaya makita ti pudno a ulbod, dagiti lumikha analay nga manggalilaw ken manggilimed iti kinapudno. Rumuang meten dagiti switik, dagiti na ulbod a kanayo na mangsapsapul iti gundaway a makalibas iti rebengenda. Idi nakitak daytoy, saan ko mapengdan ti makipagpungtot para iti nagpautang. Ta ania man ti aramidem, ti husto, ket ti utang, ket masapul a mabayadan. Napigsa ti timek ti nagpautang. Saan laeng agapu iti kwarta anapukaw, no di ket gapu iti pamati anarbaken ti nasayaat anakem a kinalugodan da. Rinugyan da nga usaren dagiti napayta balika sa mangtutuding iti kinapudno ti tunggal maysa. Kelaat na ibato ti balika sa user at ti kayat na asawen ket manggagamit laeng kadagiti gagayem. Maysa aganggana et abalikas analaeng anaisimpa iti tenga ti nakaro ariri iti binig nga Ilocano. Tapno laeng ipamatmat ti kasta unay asakit tinakem. Sa diay nadadel ti amino a pagtatalnaan ti karuba. Sa diay anarba ti ino a panagin inayat a pilit da nga impakita ididamo. Ti pukawken panagsisinaw ket nagbali na kaslasalit amang tukol iti amino an namnama a masimpa pay daytoy. Ada pay dagiti ti may kakaslaag sangit iti kasta unay a pungtot. Aglalo no ti panangilawlawag daket saan nga ipangpangag dagiti inutangan da. Makita tayo ti kinasikap dagito yung manggagamit, akalpasan da nagunod ti kasapulan da. Ibeleng da lang akaslarugit dagiti tao anang gispal kadakwada. Pudno ano denggem dagiti sa sauda, sumngaw ti pudot ti ulo, aglalo no sika mismo ket nakapadas met ti kastoya sitwasyon iti napalabas sa panagbiag. Asino kada tayo ti saan na napadasan ti nang pautang, kenkel at as sinumbatan tinalad babayan, kadagiti mismong tattao at tinulungan tayo anaimbag. Dita amang grugya may mutekteka na ti kinaragsak, ti tao no makabulod ket may sukat ti gurang-gura no dumteng ti tiempo ti napinget a panagbayad. No apay kadinga adu dagiti, aging kukunang asumilsil nag iti kaunggan ti komunidad tayo. Akasla isuda ti kadalus-dalusan, no kitaem iti ruar a panagbiag. Iti uneg ti puso ti nagsingir, amok anariknana akasla sinaksak ti patadem manipud iti likudan na nga awan kalaban-laban na. Ti pamati na pinpintas ken na imulmula as ibabara. Kelat at dinadael ti kinagum ken na isang sangayan na kinaisip ubing. May sapay, makitkita tayo dito'y no kasano nga agusar dagiti tao ti inisisip the top no lang baliktaden, ti istorya ken agbalin a naasi iti mata ti kaaduan. Gapu iti kasta kinasika pa na idumduma, nagunod dati makapasuron a bileg tapno pa ungetan ti nanggutangan da tapno isuda ti agbalin na nadalos. Uray pa ino usaren tayo amino ano an naimbag ag a panunot tayo tapno tarusen tayo ti kasasda? Maibusan tayo iti panus-anus iti rupa ti kinatangsit da. Timangsit da ta amoda a narigat ti agkaso no awan dokumento a kasuratan. Timangsit da tapatien da nga amamo da ti inutangan da amabalin da nga idaldalem. Ngem ita agundaway, kakabsat ko amanang paliiw, patinggan ti anus ket awan ti anus a nabati. Amin na parikot ket masapul a marisut ita na mismo, awan ti bigat, awan ti sumaruno a lawas, witi dila ken ngiwat ket napno iti puwat. Idi na ibaga anaan-anay ti balika sa manggagamit, kasla na ibukbokan ti naglamis a danom dagiti agbuybuya sa diay lawlaw. Naamiris da adaytoy gaya mapanagagayem ket napasdek leng gapu iti nauneg a kasapulan. Napasdek leng doy tapno makaala ti pabor, makaala ti kwarta, ken usaren ti kinaimbag ti padana ataw kas kasangkapan a pagbiag da pamilya. No mapukawen dayta a pabor, awan meten ti serserbi ti inaramid da na bileg a panagagayem. Saan nakasta ti panagbiag nga amo tayo? Kakabsat ko akanayon adumgeg iti kinapudno anapait nga agpaiso. Ti pudno agayem ket ada sa diya iti rigat ken ginawa. Saan laeng ano napuskol ti bulsa ken ada pagsayata na. Kas maysa amanang paliiw ana uneg ti pananganalisana. Makitak ditoy ti nakaro a sakit ti gimong apilit at taptapanan ti kinaragsak idiyay nay fiesta. Ngem saan na nagpatingga dita, tinarikot a drama ken sinnaw. Kakabsat ko a patpatchek. Idi nakita daas saan na marisod daytoy babayan tinalamuyot a saritaan ken naisagmak a panaginapa. Inaramid dati pinal a desisyon na nainget. Inyalatiw dati riri idiyay mismong barangay nga umukom iti kinalinteg. Ita, saan laeng asilalimed na naburak ti relasyon da iti may sa abalay, no diket di may parang itan iti intero a komunidad ti nakababayan a kinapudno a di mapaglibakan.
Daytoy ket maysa ano nagapasamak iti kultura tayo nga Ilocano, nasursuro tayo manipud kadagiti ina. Ano saan na mabalina na simpayan a dua ti parikot iti natal na awagas. Masapul a biro ken tayo ti mangibanag baben tinainget a proseso ti barangay. Isuda dua ket agsango sa diay tapno saksiyan dagiti da duma tattaw ken dagiti opisyales ti ili tayo. Sa diay ket may butaktak amino a palimed. Amin na limeng a kinaplastik a naituloyan a naaramid iti inaldaw-aldaw a panagkuyog da. Ken iti panagialatiw da iti sentro ti barangay tapno ag desisyon. Sa diay metanayruar ti katanokan a balikas ti panagsina. Friendship over. Sa diay a nagsina ti dalan dagiti dati nga agkaruba akasla sang kamaysa iti nabiit a panawen. Sa diay a natapos ti napaut a panagin inayat a naragsak. Panunotenyo man na nasayat kakabsat. Maysa agayem a pinagtalakan na naimbag, tinulongan iti tiempo ti riribok ken rigat. Ngem agpatinggalayang tinasaya at a relasyon gapu iti utang asaan na mabayadan ken kinatangsit adi mapengdan uray sango ti adua creation. Kastala unay ti kinanakalkalda ang daytoy a pasamak. Uray no iti sabali a bangir ket makapakatawa ti panag-aapada. Maysa daytoy a nabileg a panangyan ninaw, iti pudno a panagbiag adi maliklikan a pasamak no dumteng. At ti kwarta no daduma ket isut. Pudno amang burak uray iti kairutan a panaggakadua a kasla saan na mabuong ti pamatamatina. Isut kapuna, asaan ko a mapengdan ti mangipukkaw ti paset ko iti. Ay na wow, bayat a palpaliiwek daytoy a sinawa kinaawan bayan dagiti inutangan. Ay na wow, kadagiti tattao a nalayng-layng no mangidawat ti tulong idinto tamang lipat no isudamet ti makatulong. Ay na kadagiti tawa kasla aso asisisiglot no umutang ken agpakaasi, ngem no singgirem isuda a naimbag, agbalinda a leon a sumagat kenka. Daytoy a paset ti makapasikor a pakasaritaan ket maysa a napigsa a padamag a kasapulan tayo amino a denggen, panunoten, ken isigurado a makaamo tayo amino iti husto. At ti panagutang ket sana pagayayam a mabalin mo leng alipatan no kayat mga ikat ti sungbat. At ti panangted ti pamati iti maysa create ket na pateg a banag arumbeng a suklian ti kinaumiso ken kinapudno iti biag tayo nga aggaruba. Maysa daytoy a makapaseg karakapadasan para kada tayo a makakitkita sa diay barangay. Ngem masapul asawen tayo dagito banag a napay tapno adda maadaw tayo a pamati iti panagbiag iti inaldaw a masango. Napigsa ti ririda, nagartak ti garagak ti naglabas nga alaldaw da, nakapasikor ti pagtinggaan da. Ngem daytoy ti pudno a pabuya, ti biag adi tayo maliklikan asanggoen ken analisayen, kasta meta nasken na maamuan tayo ti rupa ti user ken kinatangsit. Tapno ti sumuno a panawen na makasarak tayo iti kastoy a tao. Amo tayon, no kasano alumbas ken isalakan ti bagi tayo, manipud iti daytoy a friendship over a kalaban. Kalpasan ti nakapigpigsa, a panag-aapa sa diay barangay akas lamang pigerger iti intero a lubong da. Nasken leng a palamisen tayo ti agburburek. Adara ken agsubli iti kinatalna tapno makita ti isusubot ti linteg ti biag. Idi kasla awanen ti namnama a masimpa daytoy ariri. Sa diay asimrek iti eksena ni tatang, ti maysa na taenga na mangibagi iti kinasirib ken kapya ti pamilya. Saan na nakiapa ni tatang? Saan na nagpukaw? Ken saan na nanggusar iti anyaman analaad a balikas amang pasakit iti rik na ti uray siya sino kadagiti agriri. Ti iseserek na ket kasla maysa analamis adanum anay bukbok iti sumsumged a puorti kinatangsit, pamabasol, ken nakaro a pungtot. Kas maysa amanang paliw a nauneg ti panagriknana. Nariknak adagus ti panagbaliw, ti angin idi nagsaw daytoy alaka iti tenga ti nakaro ariribok. Sana bimadang ni tatang kadagiti anak na weno kapamilyak na leng gapu tadarana, ida weno gapu iti bulag a panangan anugot. No diketi, binigna a naimbag ti kinapudno manipud iti kinaulbod, ket inusar na tinaadal na iti inadu at tawen a panagbiag na. Inako na ti basol dagiti ubing apilit a mangilimlimed iti aserda, insimpa na ti riribok a pinatawd ti kinaagum da iti kwarta asaan met a kukuwada. Ngem saan nalpas dita ti akem ti maysa a sirib na taingan akas kenkwana. Iti imatang dagiti adu a tao sa diay barangay. Inika na itinainget ken napudno a pamagbaga dagiti nakautang a kanayon ang mga ngalalilaw ken manggililimed iti rebengenda. Dita nakita ka na ananay, no kasano a marba tinangato a pride, ken ti kinatimangsit dagiti, tao no sanggo enda tinasudi a kinapudno, manipud iti maysa alakay. Dita metleng a pimastrek ti maawagan tayo a karma. Weno ti subalit ti biag kadagiti tattao, analayng amang gundaway iti padada a tao. Awan ti dakes nga aramid, asaan na masingir iti udina, ken daytoy a gundaway. Nasingir dagitoy amang gagamit babayen ti nakaro apan nakaibabayen ti sanggoanan ti publiko. Ti karma daket sana pisikal apan nakasakit.
No diketi, tinapait apan nakapwaw ti pamati ti intero a komunidad kadakwada. Saan dan ang makapagpangas anabak ng wenweno naragsak ti biyagda iti simaganad nga aldaw. We amen ti intero a karuba ti sekreto da nabaon iti nakaro nga utang. Napukaw ti respeto da iti bagida, ken napukaw ang namimpinsan ti respeto dagiti tattao kadakwada. May sa daytoy a dusa na dagdagsen, paingem iti anyaman a dusa a maited ti paglintegan, iti dayaw a nadadael ket narigat a tarimaanen. Daytoy ti bagbagak a patinggaan ti kina-plastic ken pasindayag. Uray kasano ti kinalaing mo nga aglemlemeng iti likudan ti isem ken baknang. Tilawag ti kinapudno ket silnagan na lata, ti sipnget ti kinaulbod mo. Kakabsat, bayat apalpaliwek ti naulimek a panagbabawi da iti sango ni tatang, adda dakkel eleksyon anaske na sibiten ti tunggal may sa kadatayo nga agbuybuya. May sa daytoy na bileg a palagip, a honesty is the best policy. May sa apatakaran ti biya sa dileng na isurat iti libro, no diket naske na mayaplag iti inaldaw-aldaw a panagbiag tayo. Nasaysaya at paya na panglaw ka, weno narigat ti panagbiag mo, ngem na dalus ti konsiensyam idiay iddaan mo. Ngem ti agbampam marang, anabak ng anaggapu met iti panang ulbod, ken pananggundaway ti gayem ket maysa a biag anapno iti buteng ken kinaawantal na. Ti pudno aragsak ken talna, ti panunot ket magunod laeng, babaen ti nasinpet a panagtrabaho, ken natalged a panagbanog iti inaldaw. Sana magunod ti ragsak babaen, ti panagutang adi mabayadan wenno panang-usar iti kapada a tao kas pagsayaatan. No awan ti kwarta tayo, agsagad tayo ti bukod tayo paraangan. Agbanog tayo ti umiso a wagas tapno ada isubot tayo ti riribok. Saan tayo nga ibeling ti basol tayo iti daduma. Wenno saan tayo abaliwen ti istorya tapno agparang ada tayo ti inosente iti mata ti adu. Daytoy ti kinapudno a kanayon nga isursuro dagiti lalakay tayo. Maysa a kinasirib a nasken a di malipatan dagiti agtutubo ita a panawen napno iti alilaw ti social media. Makapikapik daytoy a pasamak iti pusok, gaputa makitak ti bagik ken dagiti kayliak, iti daytoy a sarming ti biya ganay drama ita nga aldaw. Adu kada tayo tinasubok, gapu iti riribok ti kwarta. Ngem babayan daytoy a pakasaritaan, masursuro tayo a saluadan ti dayaw tayo, akas maysa a tao nga adaan iti pateg. Ti kwarta ket maysa laeng a banag a mapukaw inton bigat. Ngem tinasayat a nagagan kinasudya kinatao ket mangibati ti aniniwan uray no awan tayon ditoy lubong. Inig na daytoy kaniyak tinalawom a pampanunot nga aniyaman a problema ditoy lubong. Ket marisut no ada na pudno a panagsasarita na asi a puso nga agpapasensya. Iti panaglepas daytoy a bunggoy dagiti narikuta drama ken sinaw sa diay purok tayo. Mangnamnamaa ka nagunod tinabileg a pamati iti kinapudno. Saan tayo laeng ang nagkatawa wenno nakipagpungtot ita nga aldaw? No diket di, nakasursuro tayo iti nategteg a sirib para iti masangwanan a panagbiag tayo. Sa luwadanyo, dagiti kinapudno, taginayon ninyo ti kinalinteg kadagiti kapadanyo a tao, ken saanyo apulos palubosan at ti utang ti mangdadael iti nasinpet a kinataoyo. Babaen ti nauneg a panagyaman, ken ragsak ti pusok gapu iti kinakuyogyo, kanyak iti daytoy ana isang sangayan a panagbiyahe iti biyag. Kayat ko nga ibati, daytoy akang runaan na sao kada kayo. Agyaman kami iti panang tarabayo. Kakabsat, no usigen tayo na imbag daytoy na napalabas a drama ti panagbiag, makita tayo ti kwarta ket ad nabilag a puwersa a manglukat iti puno a rupa ti tao. Manipud iti narag sa kapanagkakatawa idiyay fiesta, agay ti napait a panagsisina sa diyay. Barangay gat maysa a bali ka sa utang. Napaneknekan na ti pamati ket nalaka a mabuong no serkan ti kinaagum ken kinaplastic. Awan ti serserbi tinabak ng aladawan. No napno met ti kinaulbod ti inaldaw-aldaw a panagbiag. Daytoy asarsarita ket maysa a sibuyas a naano sa binakbakan tayo tapno makita ti pudno aluluwa nga ipaay ti kinatangsit. Ti nauneg a leksyon a masursuro tayo ditoy ket ti awan kapadana apateg ti kinapudno iti aniaman a relasyon ditoy lubong. Iti inaldaw a panagbiag tayo. May aplikar tayo daytoy babaen ti panagbalin a napudno iti bagi tayo ken iti padatayo a tao iti aniaman a gundaway. No makautang tayo, naske nabayadan tayo si dadayaw. No met awan ti kwarta tayo, agbalin tayo na pakumbabakit saan tayo nga agpampamarang anabaknang. Masapul asaluadan tayo tinapintas anagan tayo ken ti panagtalek dagiti karubat na napatpateg daytoy ngem aniyaman agatad ti balitok. Ita, kayat ko unay a maamuan ti bukodyo pamanotan iti daytoy a pasamak, kakabsat. No sikati ada iti sitwasyon ti nagpautang ket kasta as itatangsit asaan ka abinayadan ti gayem mo. Ania ti umuna asawem wenno aramidem tapno masing ir mo isuna.
Pangaasyo ta ibinglayo man ti sungbatyo dita baba iti comment section tapno mabasa tayo amino ken aggikinawatan tayo kadagiti na dumaduma a kapanunotan na makatulong iti tunggal maysa. Ken sakbaya panawan nyo, daytoy a video. Si Papa kumbaba nga agdawatak ta i-click yo, man ti subscribe button. Tapno masigurado akanayon tayo nga agkikita. Kadagiti sumaganad a napipintas asarsarita